compañeros, a continuación vamos a presentar la elección electroneumática, es el actuador. Bueno, se trata de que el cilindro B me saca las piezas, el cilindro A la perfora y el cilindro C me la limpia. Bueno, a continuación les voy a explicar los materiales. Entonces tenemos Easyport, el bloque de entradas y salidas, unas válvulas, dos válvulas monoestables, el bloque de válvulas, tres actuadores doble efecto, cuatro finales de carreras, el sensor capacitivo, el sensor inductivo y la fuente de presión. A continuación, acá vamos a presentar la simulación. Entonces, como podemos ver acá, tiene un ciclo único y automático. Listo, ahí lo observamos. Entonces le damos a comenzar iniciar la sección, le damos on. Ahí cuenta un tiempo que está perforando la pieza y ese cilindro me encarga de limpiarla. Listo, pues eso es todo. Vamos a poner el automático. Se lo podemos ver varias veces. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias por todo.